Спорт, ӑслӑлӑх тата искусство. Сӑмах шахмат пирки пырать. Паян пӗтӗм тӗнчипе шахмат кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява халалласа Чӑваш Енре ӑмӑртусем иртрӗҫ. Шах тата мат лартакансем Етӗрне хулинчи краеведени музейӗнче пухӑнчӗҫ. Иван Ефимов шахматла пӗрремӗш класрах выляма вӗреннӗ. Унӑн аслӑ пиччӗшӗ ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класра пулнӑ пулсан та выляма пӗлмен. Иван пиччӗшне шахмат тӗнчипе паллаштарать. Эпир ача чухне шахматсене курса тупса илмелли май пулман. Килте шпулькӑсене татса, вӗсем ҫине йывӑҫран касса фигурӑсем туса хӗрлӗ тушпа, сарӑ туспа шырласа выляма пуҫларӑмӑр. Малтанласа эп пиччене ҫӗнтерсе пытӑм. Кайран вӑл ӑнкарса Илчӗ те мана та ҫӗнтерме пуҫларӗ. Ҫапла вара вӑл мана 75 хут ҫӗнтерчӗ, эпӗ ӑна 45 хут. Ӑмӑртӑва 30 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Кунта аслисем те, кӗҫӗннисем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те, шкул ачисем те пур. Кашниех шахмата ачаранпах кӑмӑллать. Шахматла выляни вӑл пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Шутлама вӗрентет, дисциплинӑна мӗн тӑвать. Ачасене каласшӑн шахматла выляма выльӑр. Килте телефонпа выляса лариччен. Турнира краеведени музейӗнче ирттерни ахаль мар. Кунта музейре шахматсем проектпа килӗшӳллӗн экскурси ирттерчӗҫ. Музейра паллӑ тухтӑрӑн Константин Волковӑн шахмачӗсем те упранаҫҫӗ. Шахматла выляканӑн вӑйӑра пур пултарулӑха та кӑтартмалла. Ӑмӑртура палӑрнӑ вунӑ ҫын ҫӗршыври паллӑ гроссмейстерсемпе вылӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗ иртмелле.